Carson a bhios na rionnagan a' tighinn a-mach air an oidhche, le Annalena McAfee agus Anthony Lewis. Tionndaidh an duilleag nuair a chluinneas sibh an glag. Turn the page when you hear the bell ring. Carson a tha an t-adhar cho àrd? Airson gum bi na sgòthan a' glacadh an fhalt againn. Carson a bhios èisg a' snàmh? Airson gu bheil iad air dìochuimhneachadh ciamar a nì iad danns. Carson a tha a' mhuir fliuch? Airson gum bi na maighdeann-mhara a' nighe nan nèamhaidean aca. Carson a tha am feur uaine? Airson gun do ruith iad a-mach à dath liath. Carson a tha a' ghrian teth? Airson gu bheil i air a bhith a' ruith timcheall an t-saoghail. Carson a bhios rionnagan a' tighinn a-mach air an oidhche? Airson gu bheil an t-eagal air a' ghealach on dorchadas. Carson a bhios sinn a' tuiteam nar cadal? Airson gum feum na h-aislingean againn a dhol a-mach a chluich. Carson a bhios leanaban a' caoineadh? Airson nach eil fhios aca ciamar a sheinneas iad. Carson a bhios daoine mòra a' fàs crosta? Airson nach d' fhuair iad pòg fad na seachdain. Carson a bhios clann a' dol dhan sgoil? Airson gum bi na tidsearan aonranach anns an aonais. Carson a tha sneachd cho fuar? Airson gun do dhìochuimhnich na sgòthan aodach blàth a chur orra. Carson a tha craobhan cho àrd? Airson gu bheil iad a' feuchainn ri na h-eòin a ghlacadh. Carson a bhios eòin ag itealach? Airson gum feum iad na sgòthan a chumail suas. Carson a tha an t-adhar cho àrd?